Ngolukké dole dé tu dole. Ngolu sobo dole. Édém bidodém lédupé ager kídí do gernam légapé ngolu patila itu itu সামাজিক বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত পাতি লুটি লিগালো ngolum patiriyém tu. Séka ako, gejir gejera dunggalok hédé dole kídídém gejerang siném tu. Séka ako letum sugalok bum, ledang, letum ném tu. Patiri dole lokké na, lapa manam jat édémpé dunia ba, édém lupote. Mane jeneka noru sintiyém lapa mang, pogagém lapa mang, nolu kérém sin lubi sini. Oh, ngolu. Kumrík sudung takamai ngo Jugeswar Sintiya bu takamai kaladung Jarsang Facebook page dokké YouTube channel sém. Nolu video sém click nam kokki ngo airupé mépodung. Supak nolum aku ngo luko subo ludung jen Patiri Dole Ope lokké, Central Committee lokké kébang abu kébang nébum. Singké ditak salo bulum kangkanopé bulu togé líktung émdak. Bulu karjokal édígén aru bulu lokkhyo uddesyo, bulu kédung lokkhyo uddesyo tu kapé begi appíng opín lokké ayo ayo ké kébang abu kébang nébíng ko dudak, kapé ukum lokké abu ko dudak ji mangomba Okhom lokké kapé mukhyamantri dudak ji buluké poriyal dém sin. Ai kangkanpé royampé bo solainam légang kébang abu ko nai kébang nébíng ko bulu poriyal togé líktung kai kangkin supala. Po banglo kébang abu lok ngo kangkin supala. Kumrík sudung Jarsang channel sala. Nok amin aru notung nok designation ném lubi sumula iyém na. Ngo Indro Dole. Supak ngoluk Patiri, Takam Patiri Ope kébang do. Ngom supak kébang abu pé tolíkta. Tolíkta. Ngok aminém Indro Dole. Dole. Dolung? Dolung ngokké, jonmo dé ngokké Jiadhol Kekuriye, odokké supak sakori sutre ngo Dhemaji town to dung. Dudak. Acha, aro kas ngo secretary, nom sin kumrík sudung? Kumrík sudung. Nok amin designation ném lubi mila iye, nok supak Patiri Dole Ope kalila dung ko je sungké ditak sokké kébang abu kébang nébí tolíng nam dé mingmo dum kalila dung bulu. Ngok amin Debi Soron Dole. Hello. Ngok oko Dopola Kotha. Dopola Kotha. Odok ngo supak dung Mingmang Horioni. Hello. Aru ngom Takam Patiri Dole Opín kébang lok ngo sadharon সম্পাদক ngom bitung. Hello. Noluké karjokal édíka? Ngoluké karjokal 3 bosor ko. 3 bosor ko dung. Sir no koro kinné dung. Jen appíng opín kébang lokké lokkhyo uddesyo ko kadak. Jen noluk lokkhyo uddesyo dém si lubi na. Ngolukké supak ngolu hol, dole opín nok, ngolu Patiri Ope. Acha. Ngolukké dole opín do, ngolukké ope prai 22 tang ko dung. Dung. Supak lok ngoluk kinnam. Aru hoito lendibou pare. Ngoluk gejerang Patiri, ngoluk Patiri, ledang letum, oke, dola dole, ityadi ityadi mane, mane 22 tang ko dung. Potin mangomba kitab dém kublena kamulo kinye ko. Kinye ko. Kinye ko. Ere ngolu prai 22 tang ko ngolukké ope kébang dung. Ngolu dole opín dok ngolu upogotro. Ngolu Patiri. Émílo, nonye supak anu bo togé líktung. Anumanik pona, all Okhom solo noluké Patiri Dole okum édíkko dun émna tanmílo, ba amia kinni ba mílo, éngkém nolu lubi niro. Ngolukké prai 3000, 3000 ko ngolukké okum dung. Population kaida na ngolukké household to. Okum. Okum dé prai 3000 ngolukké ase buli ami dhori loisu. Aru ngolu supak 96 dokké bo ngolukké Patiri opín dém balen dung. Ngolu odo bongsaৱলী kattungai, ede Orup Oli ngolu bongsaৱলী eta লিখিছিলো। Aru supak ngolukké, ede 18 চনৰ যিটো ngolu পুৰণা কমিটি এটা আকৌ okai kangkung. Odo ngolu challenge হিচাপে লৈছো, ngolu bongsaৱলী dé তাৰমানে appí dé, appíng okai kídí dém 1ৰ পৰা Zলৈকে তাৰমানে 0লৈকে ngolukké include হ'ব লাগে। Ngolu supakké মূল উদ্দেশ্যটো হৈছে bongsaৱলী নাম publish যে। Bongsaৱলী এটা হ'ব, ngolukké numbering দিয়া হৈছে। Ngolu agot do jata gogla dungai. Dole émda, doler bongsokrом dém na, ngolu bongsokrом dém এটা হেৰি কৰা হৈছে, detect কৰা হৈছে supak. Systematic. 1 নম্বৰৰ পৰা আমি ধৰি লৈছো, 1 নম্বৰ, 2 নম্বৰ, 3 নম্বৰ, ngolu supak 10 নম্বৰ, 10 নম্বৰে 10 নম্বৰ য'ত ধৰে bírang হ'ব। 9 নম্বৰ য'ত হ'ব, হেৰি হ'ব, bírang হ'ব। Bírang হ'ব। Bírmang হ'ব। 8 নম্বৰ তেনেকে হ'ব, 1 নম্বৰতে bírang হ'ব। আমি নাম্বাৰ চিষ্টেমত আমি লোৱা হৈছে। Bongsokrом নম্বৰ dém na. Number system dém lalen dung. এতিয়া কম সময়ৰ ভিতৰত আমি পাব্লিছ কৰিবলৈ গৈ আছো। Dei, ngoluk uddesyo dé তাৰমানে ngoluk bongsaৱলী dém. Aru ngoluk oko okolo opan mirém dun. Dei, ngoluk dém Kasing Mosing নাম ngoluk হেৰি আছে, বহুত opín আছে, opín লৈ পেলাই ngolu Patiri opín doler পৰা এটা হেৰি কৰি পেলাই ngolu Patiri opín dém তাৰমানে হেৰি কৰিছো। Ope dém ngolu oko amolo po sin pure jerson du jere makum makum munsuge kula, lekko pé ngolu ukum do turla pé. Patiri émnam dé. Acha. Nonye sin ko central committee lo? Central committee, central committee. Ex-secretary. Acha, bík designation ni kin pola. Nokké dolung aru nok amin. Ngok amin Migang Dibyojyoti Dole, ngokké dolung Dhemaji Kosoiting. Odokké ngo sé supakké mélokké bapen nam do ngo aku committee do ngo সাধাৰণ সম্পাদক আছিলো। Odokké main ngoluk loikho uddesyo dém supakké ngoluk anu, Kébangé bíngé kébang abu lubilai dung. Ngoluk main লক্ষ্য আৰু উদ্দেশ্য কি? Ngoluk Doley opín dokké ngoluk Patiri opé sé. Éddíko oko okolo ngoluk opé rang duji. Édém bulu ngolu makum sugela ai kangkanpé lekop lekorém korra ai kangkanpé turra dopé. Ngoluk bík ngasod kídídém, ngok ngasod kídídém kadum modum sula dopé mane ngoluk sé jitu, ngoluk লক্ষ্য উদ্দেশ্য। Aru ngoluk opé lokké jodi ainéko opanna jodi pé porilamapé dumílo, ngoluk opé lokké bím kadum modum sulo porainam system ko, sékai kidu ramdung émmílo bím ngolu bidum sunam ko. Édém mane ngolukké তেনেকুৱা ngolukké উদ্দেশ্য dém ngolu okala. Mane nolukké potin nolukké opín lok kébang lok kitab dém porila pam kamílo kinyé, émpé kinyé. Ngo si kinyé, amme si kinyé. Démílo supak no ludung, Doley lok sin bojerungko Doley dung émna. Patiri Doley émna kapila amin dém paton, odokké sin baru rohosso ko dung. Dung, dung. Ngolu Doley dok poriyal dokké ngolu Mising appíloi, Mising jimane okke ase, Pegu dung, Doley dung, Sinti dung, Noro dung, Noro dung, appíngé dung. Odo bulu ngolukké sémpé homaj démto patil dodak. Édémpé odo ngolukké বিভিন্ন ধৰণৰ সামাজিক অনুষ্ঠান আছে। আৰু অনুষ্ঠান kídídém আগভাগ লোৱা দুজনমান মানুহ থাকে। Supak sinto dudak man. Gígéboneko, igéboneko. Ngoluk Doley opé dok ngolu Patiri kídídé. Dhori loisu dolu lokké jodi éngkaiko, paka gengka mínsugom sin. Édém mimangka mobo mane. Ineko. Mane odokké mitur ko patidak, mitur dém gígéboneko, lugéboneko, mitur patidak do সহায় সহযোগিতা আগবঢ়োৱা। আৰু যিকোনো ক্ষেত্ৰতে আগভাগ লোৱা ব্যক্তিজনকে ngolu বিশেষকৈ দলে সমাজত পাতিৰি বুলি কোৱা আছিল। মিচিঙতো আছে, বিভিন্ন ফৈদতো পাতিৰি শব্দটো আছে। মানে বিবাহ, বিভিন্ন ধৰণৰ সামাজিক অনুষ্ঠান, মেল মিটিং ইত্যাদি বিলাকত পাতিৰিৰ কামটো, মানে আগভাগ লৈ সামাজিক যিবোৰ সমস্যা আছে, এই সমস্যা কেতিয়াবা সমাধান কৰা এটা ব্যৱস্থা কৰে। Accha, accha, accha. Bíro kumken tetgap gekuna bí lusek mosek gekula mimangkan mobo. Accha, démílo nokké do kindir, no si central committee émna ludung. Nok agal bí nom porisoy dém lalidung. Ngokké amin Jukmo Kumar Doley, ngo oko dolu dé Patrisuk. Supak ngo dudak Gugam Karongpuli. Karongpuli. Démílo nolukké Doley lo, Patiri Doley lokké na, lapa manam jat édémpé dunia ba, édém lupote. Mane jeneka Noro Sintiem lapa mang, Pogagém lapa mang, nolukké dém sin lubi sene. O, ngolu édém baru system ko dung, mane supak, na sir ko kinma ko, ngolukké sémpikang, ngolukké Doley dé tu Doley. Ngolu sobo Doley. Édémpé dodém lédupé ager kídídok gernam légapé ngolu patila itu itu সামাজিক বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত পাতি lutili galo ngolum Patiri émtu. Sékai ako, gejir gejera dunggalok hédé Doley kídídém gejerang sin émtu. Sékai ako letum sugalok bím, ledang, letum émtu. Sékai ako okaila, gam dugalok, borgam émtu. Borgam tu. Édém mane এইবোৰ মানে ngolukké ager dém loi, ager bí okonam gerjodak je. আৰু সেই হিচাপতে সামাজিক স্বীকৃতি dé নিশ্চয় আছে। সেইমতে bí নামাকৰণ কৰা হয়। Mane réngam, réngam édémpé tolíklale. Édémpé pak tolík. Supak nokké kinir mane Doley mane kapiné jat dé oko jat dém lapa manon, mitur mopa manon, nam nam. Doley kídí, apurém ipareng. Oinno kídím ngolu mak Doley kídídok. Aké kídídok ngolukké বিশেষকৈ এটা গোত্ৰ এটা আছে দেই। Ngolu hol sobo গোত্ৰ dok. Pegu kídídé Kondar émdo. Bulu Kondare, bulu Kondaৰৰ মাজত বিয়া নহয়। Ngolukké sobo গোষ্ঠী যিমান আছে, Ledang, Letung, Gejerang, Patiri, Dola Doley, Salong ইত্যাদি এই গোটেইবিলাকৰ মাজত ngolukké বিবাহটো বন্ধ হ'ব লাগে। কিন্তু মাজতে ngolukké এটা প্ৰব্ৰজন, এটা মানসিকতা আহিলে, Patiri kídé Patiri émna asunam ko, Ledang kídé Ledang émna asunam, Letung émna asudak do, তেতিয়া আকৌ ক'ৰবাত বিজুতি ঘটিবও পাৰে। সেই সূত্ৰে ngolu ক'লো যে édémpé itom নহ'ব, ngolu Doley dé Doley, Doley dé Doley. Ngolu Patiri dén Doley, Gejera dén Doley, Letum dén Doley, এতেকে এই সকলৰ মাজত কোনো কাৰণতে বিবাহ হ'ব নালাগে। আৰু এই যে Letum asunam niyom ko lenka majot, Patiri émna asunam niyom ko lenka, Doley dém lutek mapé. Jodi ngolu Letum émna asumílo yampo ngolu Doley, Ledang kídím hoito ngolu biya patibo parim. সেইকাৰণে ngolu এতিয়া ngolu কৈছো যে Patiri dém attok, কিন্তু Patirir পাছত Doley émna attok. Letum émna attok, Letum Doley, Gejera Doley attok. তেতিয়া ngolukké এই যে বিবাহত মানে খেলি মেলিটো নিশ্চয় নহ'ব। Doleyৰ মাজত কেতিয়াও বিয়া নহয়। Ngoluk মিচিঙৰ ক্ষেত্ৰত মিলি মিলিৰ মাজত বিয়া কেতিয়াও নহয়। নহয়, কুম্বাং কুম্বাঙৰ মাজত কেতিয়াও নহয়। পেগুৰ পেগুৰ মাজত কেতিয়াও নহয়। সেইকাৰণে ngolu সেই যে Majote প্ৰৱণতা mipangém kaisulana. Mipangém kaisula ngolu. Démílo Okom sok duné ngoluké Mising jiman title ase démílo appíngém lapara dole. না, দলেৰ মাজত নহ'ব। Doley majot ma, doley majot letung kídídém নহ'ব, ledang নহ'ব, patiri নহ'ব। যেনেবা no 22 tangko mane luto mala. বাকীকেইটাৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ তাত মানে 22 tangko dum to mala, 22 tangko কেতিয়াও নোৱাৰে, মানে তাত নোৱাৰে বুলি শব্দ নাই। Acha. No supak yamné lajon doi na halpoti ipakdak. Bírmé kumsu de, হয় না, no miliye, ngo dole, no si lato, ngo Pegu lato, ngo nyarika bírang ki kangai, ngonying মাজত সেইটো বিয়াটোতো ngolu ommangké মাজত কেতিয়াও নহয়গৈ। কিন্তু পৰৱৰ্তী সময়ত হ'বও পাৰে। এই বৰ ডাঙৰ কথা। কাৰণ ngoluké gumín danguda. Gumín বুলি এটা আছে, মিচিঙৰ দলে কেইদৰে ধৰা হওক, এতিয়া ngoluké sobo, Pegu kídídé, Kondai, ngoluké mili, oka kutum kídídé, bomi, émna ngoluké এনে প্ৰায় 33টা মান ngoluké gumín. Gumín dong. Mane ngo sémpé tattuné, mane Sintié norum lapama, pogagém lapama, ba lagasungém lapama émna ludung. Jen dole mane jiman 22 tangko ba édíko dubo na, dole kídídé mane noro Sintié pogag lagasé jat araro séko lapama émnamko duné émna tattu. Lapang émna kamang, kintu no dé yamné dém to lajon toda. সেই সূত্ৰে হয়তো নিষেধ থাকিব পাৰে, কিন্তু lapamanam বুলি বিশেষ kamang. Kamang. Acha, video kané duné takamímoi ngo so arang solo lubin dung. Sémpé ludung jen buluké dole lokké, édíko buluk angko duji, buluké agaké buluké aminé duji, édé amin kídí aralo jate bulu lamín subu lagima émdung, odokké noro Sintié pangging lagasung appíngém miturém iladam émna bulu luségla ludung, odokké bulu lutoi ai kangkanpé kapilai patirin paton, kapinai gejeran paton, kangkanpé sé sir bulu kangkanpé noluk kéralo bulu lubito. Sé ngolu sísang opié ménggap pénamé. Ékéma mílo yamporu ngolu okolai mango okolai lambé gímur gíyasé mangomba néké aomma dé pongu mangomba kiba eta handicap hobo émna supak boigyanike koi ase. Édé agom dok loiyé supak nolu kangkanpé jurém biladung. Édé mana. Silok bín sobo lepodung sa. Bye bye.